Donc le deuxième exercice consiste à dessiner le corps humain en position assise. Après avoir dessiné le corps humain tout entier, nous allons comprendre comment mesurer le corps humain lorsqu'il est assis. Donc, selon les documents que j'ai fournis, donc le corps humain est mesuré avec la tête. Donc, il y a 6 têtes seulement lorsqu'il est assis. Donc, nous allons comprendre quel est le rapport entre ces proportions-là pour pouvoir dessiner facilement le corps humain en position assise. Donc là on est 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donc la tête sera ici. C'est la même largeur تقريبا. Tout en s'en référant تنساو واش اللي عندنا دوكيمون نجمو نتبعوه ونجمو نتبعو الستيل هذايا نتاع القياسات هذوما اصح. دونك لهنا دونك الكتاف سي لا ميم شوز. بالطبيعة العرض نتاع الكور هنا 1 2 تيت كامل فوق هكا. هنا هكا. Donc le bassin sera, l'articulation du bassin sera là. Voilà ça. Donc la vue de face, ça a 30 focales. بالطبيعة هنا بدنا نحسبه اللونجور هي نفسها. اليد قد ونشوفوا بوزيشن هذيا. دونك بالنسبة للجنو هنا مقابل سي اون بيرسبكتيف، سي ان كون اون بيرسبكتيف. دونك نجمو نقربو لهنا هكاكا. لهنا خاطر قاعد هنا دونك ما تظهرش ستة والباسان سي بريسك لو ميم. اما لهنا عندنا 2
دونك شنو هو دو ناقصين؟ دو ناقصين هما متاع لي جونب هاذوما خاطرهم بالبرسبكتيف قبلي. داكوغ. دونك هذايا. دونك نجمو نزيدو الكرسي une autre couleur plus réaliste, plus proche. Voilà, ça c'est la chaise. مختارة لهنا. نجمو نزيدوها لنا باش تنظر اللي هو قاعد. Donc voilà, c'est la vue de face. Assis. Des vues de face debout. Donc on va après avoir fait la position de face, on passe à la position de dos. Donc on a les mêmes proportions. Si on commence par un style, on doit rester dans ce style. لأن مش بالضرورة مع تنتبهوا للدوكيمون نتبعوا الستيل متاعنا إلا بدينا بيه. قلنا في البارتي دو دو عندك الكولون فيرتيبرال، نحاولوا نظهروا اللي هو دو دو افيك دي بتيت ليني اللي نجم نخرجوها شوية، أما زادة تقعد نفس البروبورسيون. دونك لهنا قلنا هابطة شوية، الركبة داخلة شوية هابطة، ومن بعد نكملو لغاية لي مولي هنا أكبر شوية كيما عملنا السيونس الأولى. فوالا هنا خرجوا البرة الساقين هنا يدخلوا الداخل. باش نظهروا شوية اللي هو داير غادي. Donc pour avoir pour montrer que les pieds sont de l'autre côté. Donc voilà. هنا منساوش باش طالوا هنا الكتاف الركبة الرقبة لهنا في الأنكار تقليد نرفع شوية. فوالا بعد نجم نظهرو الكرسي لهنا باش يظهر بالباهي. Donc la chaise sera bien mise en évidence parce que c'est vue de dos, une vue de dos, donc toute la chaise est visible.
هي نورمالمون لا شيز توصل حتى لهنا تقريبا، حتى حتى الكتاف، قريب الكتاف شويه، لكن باردون حتى العظم التناني بتاع الظهر، لكن لهنا انا باش نزيدو شويه. دونك هذايا الكرسي، نعرفش سي فيزيبل لو جون ولا نزيد نبدل الكولور. Bon voilà, merci. Donc nous allons continuer notre exercice avec le corps humain en position assise, avec une vue de profil. Lorsqu'on est assis, on est un peu penché vers l'avant, ce qui fait que voilà, le cou un peu penché en avant, avec le tronc avec les mêmes proportions, c'est la même chose. Donc 2 fois jusqu'à la taille. كيما عملنا في l'exercice الأولاني حطينا هذه البارتي هذه، c'est la même chose. Donc les épaules هنا في نفس بلاصتهم كيما لهنا. داكوغ، اليدين بالطبيعة في واحد قاعد مش باش يهبطهم كلهم هكا، باش يكون يحطهم فوق باش يحطوا فوق تلاقيه ولا فوق الجرب ولا حاجة من هكا، والا تقايم في حاجة باش واحد يقعد معلقهم. باهي، عندنا لا تاي لهنا 2 fois et le bassin تقع في وسطه لهنا كيما في البروفيل وريناها. Là, la jambe est en rotation. Là, la jambe, donc 2 fois. Donc 2 fois. 2 fois la tête. Donc 1 et 2. Bien la jambe. Ah, il voilà le genou. Et le reste, c'est la même chose que la position debout, sauf que c'est un peu en mouvement. Les talons ديما في numéro 8. أنا هاكا نقلب numérotation مش مشكلة. باهي، دونك نكمل الساق الأخرى.
exactement en perspective. Donc l'autre jambe. Mais bon, on peut changer la position. Moi je dis non. Mais moi je peux pas suivre un dessin. Vous me connaissez très bien. Il faut avoir sa propre personnalité. Voilà. Donc, pour le bras, c'est un. Donc, je prends une tête en 1, 2, 3 fois. Donc, la partie focale, c'est presque une tête et un quart. هنا et l'autre يلزم الكل 3 fois تقليد الكل. deux, 3 fois. Alors, ok. Donc c'est bon. نكملوا بعدنا اليد الأخرى. فوالا كما العادة الكرسي لهنا هو نورمالمون لهنا. الموديل اللي عملناه احنا اعلى بكري باش نوريو اللي هو قاعد على كرسي نورمالمون يوصل لهنا تقريبا حد الكتاف ولا اقل حتى شوي كيما هذي هاي حتى لهنا. Donc voilà. Voilà la vue de profil. Inshallah.